Haaix loz Iu-Cien muoz-doic aac, nzueic nyei baengh orn. Yie Dangc Meix Nyaanh aengx tov gorngv diqv dien waac. Yie se hngongx nyei mienh, mv hiuv nyungc. Mv baac duqv buatc maaih Iu-Cien muoz-doic buangh zuqc mv deix hniev haic nyei zeqc naanc, gengh korv-lienh gorx, yaac mv haih njoux mv taux. Mv gunv hngongx nyei mienh, mv baac longc norm zien hnyouv tov gorngv, tov hoqc gorngv diqv dien lungh ndau nyei eix. Ih hnoi yie oix tov gorngv, yie oix tov hoqc gorngv i norm yietc nyeic. Da'yietv norm yietc nyeic, da'yietv norm se oix tov gorngv taux deix zornc zinh nyaanh nyei jauv. Da'nyeic norm se oix tov gorngv taux diqv dien baamh mienh nyei yiem lamz eix leiz. Jiex daaih se gorngv bieqc zornc zinh nyaanh nyei jauv aqv. Zornc zinh nyaanh oix zuqc faix fim, mv faix fim duqv gaux longc, mbuo bieqc dorngc hnyouv, zornc dorngc zinh nyaanh, zornc daaih mv tengx duqv mbuo. Hnangv haih hnamv bun duqv nqoi nor, aqc deix mv baac mbuo zornc cing-nzengc nyei zinh nyaanh, mv gunv gauh dunc diqv dien, mv baac yaac zoux daaih hoic mv zuqc mbuo ganh, yaac mv hoic duqv zuqc ga'hlen nyei dieh dauh. Siepv zoux, siepv zornc siepv njien-youh nyei zinh nyaanh. Hungh hec nyei zornc mv baac duqv minc zinh njien-youh hoz ndaam-dorng, mv hungh hec siouc, mv zic duqv. Weic zuqc mbuo nyei gong-bou zoux daaih mv zeiz haih maaih longx, mv zeiz haih tengx duqv mienh maaih longx nyei jauv. Lungh zaangc mv korv-iv mbuo zoux. Loz-hnoi mienh gorngv joux waac, gorngv se ndongc meih mba'nziu pien mba'nziu niouv houv jienv maaih hnoi lungh mbaang ndau mbienv ndapv meih. Yie sienx duqv maaih ziex dauh gox nyei mienh, mv baac yaac duqv haiz jiex mv deix waac nyei. Mv gunv lungh yaac maiv haih mbaang, ndau yaac maiv haih mbienv lorqc, daaih ndapv lorqc. Mv baac mbuo yiem, mv baac mbuo zoux nyungc mv gan lungh ndau nyei leiz. Lungh ndau haih dorh doz-leiz daaih hatc mbuo nyei, weic zuqc mbuo se yiem lungh ndau nyei mbu'ndongx qangx. Mbuo yiem jienv lungh zaangc nyei ba'zangv, mv baac mbuo maiv sienx lungh ndau. Se daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv maiv muangx mbuo nor, mbuo heuc fu'jueiv duqv zoux oc, mv baac fu'jueiv maiv muangx, mborqv jaux daaih, guoqv buangv nzengc doic nyei lui-houx. Meih zoux domh mienh oix zuqc tengx nzox. Qiex jiez mv qiex jiez, zeiz mv zeiz meih zungv oix baeng biaa daaih mborqv aqv. Se daaih hnangv naaic aqv. Lungh ndau mbuox mbuo duqv zoux oc, mbuo yaac mv muangx. Oix caux mbuo gorngv joux waac yaac gorngv mv tong, mbuox mv haiz. Liuz ninh mbuo cingx daaih oix zuqc zoux norm hiuang-hiuonv njiec daaih an jienv bun mbuo mangc. Njiec haaix ndau yaac daaih buangh haaix ndau, buangh zuqc ninh daaih njiec haaix ndau aqv. Nor mbuo yaac daaih buatc cuotv yietc norm, buatc cuotv yietc kang nyei domh sic daaih an jienv aqv. Mv baac zien-zien nor, naaic se ninh mbuo nyei yietc norm faix-fiuv nyei fienx, hengh heng daaih tiv fingv mbuo, tiv fingv dangh bun mbuo duqv hiuv, duqv hiuv liuz mangc gaax mbuo mengh baeqc nyei fai corc mv mengh baeqc nor hnangv. Naaic se lungh ndau nyei eix. Maaih ziex dauh, maaih ziex dorh mienh duqv buangh jiex daaih, aengx maaih maiv gaengh buangh jiex nyei. Mv baac mbuo lomh nzoih duqv buatc ziex nzunc jiex daaih. Mienh maanh aac, haiz hnangv haaix nor hnamv? Se mengh baeqc nyei fai maiv mengh baeqc? Yie sienx duqv mv deix jauv naaiv dauh dauh hiuv nyei, mv baac eix fai maiv eix hnangv. Se haiz gamh nziex nyei fai yaac buatc mangc duqv gamh nziex nyei? Yie laengz zingh lomh nzoih hiuv haaix nyungc, mv baac yie la'guaih aengx tov hoqc gorngv diqv dien, hoqc gorngv diqv dien daaih bun taux nziex maaih dauh baav maiv hiuv wuov deix. Buatc liuz gorqv mienh ganh oix zuqc lorz gorqv mienh ganh nyei nza'hmien. Haaix dauh maaih haaix nyungc fiem-fingx fai haaix nyungc jauv-louc, gorqv-mienh ganh hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor tengx ga'ganh. Yie tov laengz zingh taux mv kang, se gorngv deix mbuoqc naaiv jienv ndaangc liuz jiex daaih se aengx tov hoqc gorngv deix mbuo nyei yiem lamz caux louz maengc nyei jauv. Jiex daaih se yiem naaiv jiez gorn mingh aqv. Jiez gorn naaiv nor yie hoqc gorngv diqv dien loz-hnoi nyei gouv. Mangc gaax, gorngv duqv zuqc mv bei, mv zuqc mv bei. Yie haiz gorngv loz-hnoi mbuo Iu-Mienh mv baac maaih miuc nyei. Jiex liuz koiv, mbuo cingx daaih sipv mienv, setv zaeng njoux maengc, nyanc orv zoux lai, se weic zuqc wuov douc nyei ziangh hoc mbuo corc se maaih lungh ndiev nyei. Mv baac ih zanc aeqv, taux hoqc fiouv fim nyei ziangh hoc aqv. Lungh dangc hnoi-hnoi dorh doz-leiz njiec, njaaux mbuo nyienh maanh gorngv se oix zuqc fiou yiemh gong. Lai-maeng nyungc horngh yaac haih nyanc duqv beuv nyei. Lai-hnaangx biangh biouv yaac haih borqv duqv maengc nyei. Ih hnoi se taux lungh ndiev jomc aqv nyei ziangh hoc aqv. Mbuo oix zuqc huaax mingh jaa, mbuo mv jaa gitv win aqv. Naaiv se lungh zaangc nyei oix. Jiex daaih nor, mienh muoz aac, Iu-Cien muoz-doic aac, lungh ndau nyei waac se gorngv nzengc mbuoqc naaiv aqv. Tov laengz zingh. Liuz yiem naaiv mingh, yie ganh aengx tov gorngv deix nyei mengh baeqc. Nyei mengh baeqc taux se faaux gemh njiec ndoqv nyei jauv naaic, mv zeiz mbuo oix zuqc, mbuo oix, mbuo ganh oix hnangv. Liuz nor, yie hnamv daaih, haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei maengc jienv bun ninh mbuo nyei. Weic zuqc nyungc yaac oix maaih maengc yiem seix zaangc. Mangc gaax hnangv haih maaih haaix dauh haih bun duqv nqoi nor, tov nyaangc deix six maengc nyei maengc. Tov mv duqv nangc dorh ninh mbuo nyei maengc daaih nyienz buoz-zaux. zoux bun mbuo ganh maaih orn hnyouv kuh yiem. Mbuo liouh six maengc nyei maengc, lungh zaangc cingx tengx mbuo liouh mbuo nyei maengc. Liuz, jiex daaih ih hnoi se tov laengz zingh gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Yiuc cien muoz-doic aac, gorngv daaih maaih ziqc zuiz camv nyei, mv baac mbuo ganh ginv daaih mangc gaax, haih maaih yietc joux benx longc mv maaih oc. Yie gorngv yaac mv deix daaih yie mbuox la'guaih gorngv hnangv. Nduov wuov, haaix dauh haiz maiv eix duqv nor, yaac se guangc zuiz bun yie fai nduov wuov hemx yie mv baac duqv nyei. Yie ganh nza'baengx zanc oix nzaaux pi-plaax gorngv. Liuz nor, yiuc cien muoz-doic aac, naaiv yaac aengx taux juangv nyei ziangh hoc aqv. Dauh dauh goux longx meih mbuo ganh nyei buonv-sin, duqv nqaengh zuqc ba'haa, bieqc cuotv se faix fim deix, lomh nzoih maaih baengh orn.